2010 ei Malaysia i tun nak le bel ei pilna nei ciana i pilna suang veva i sep ci om lo maw pai cianga. Ei a pen ngiana hi loin kaya hi mawk in mete. Thatang tawh hina pakan sil tawh kipan to maw. Kuang sawp hina kha sum 700 maw. Ka uh ve lai ve. A yang ka zi ka ta ka vak nading le mai lama dinga pen ka nasep ka kin um kul e. Lampi ah hih khuasung pai hi leng dangtak thei ding ahi teh, Tuibung khat lei leng pek khat ahi teh ci. Gentehna in ah Tuibung zong pahpah ahi zong. Guazuk sim a Kawl lukhui lei sang hiak kithawi pah leng man ziau ci dan maw. Tua dan neng khawng a tuat to gawp pah me. Ka kun teh lawh hun ciang maw. Phone en man nawn lo. A sum khak na sem ci o. A gong ngoi neng la zuak a sai a ban neng te zuak. Min order nuam ahi zong bai zong i phone a lai hong khak ahi maw. En hi te ka kun i lawh lawh ciang a i phone en man nawn lo e. Tua pen pawlkhat hong theisiam ten bel buai hi inteh ci nong ngak ziau. Hong theisiam lo ten a kipazak khawng sa mai a bang ci hi sum zong mi ci dan pian ang pai ta. A teh neu tawh min hel ai leh tua a neu tawh ci bang am lo ding a. A lat ai leh a lat. A lim ci sitsen mah hi pah maw. Ai a tua bang a hong piak theih nading a ken hi a maihuan pen koi bang a sem ai leh. ZNTV Malaysia panin ah khatvei hong muak kik ing. Zomite khempeuh i omna ciat ah a damkim tek dingin ah ang lamen ing. Tuni i holimpih ding ahih leh maw, ei Malaysia om Pa Mung maw, amah pen sipuai lamah a madawk maw, i etteh tak cing mahmah Pa Mung tawh tuni tak holimna nei ding ka hih manun ah video a tawp dong na en lecin nang a ding khantohna tampi om dingin ah lamen ing. Hello Pa Mung. Hello. Pa Mung, masa in mete nang bang khua pan hi a, tua kiciang Malaysia bang kum a tung cihte le mete, zi le tate tawh om maw cih khat nang le nang nong kigensak thei dia? Oh. Kei ka kham khua Ngennung maw. Oh. Ina ka pianna bel Sawbua. Oh. Zanggam Sawbua pan hi ina Malaysia pen 2010, Zomi Namlap kha 2 kha mete February a tung in, hih tengah tapasal nih tawh innkuan a maw ka zi tawh ka om laitak uh hi. Tuni kimuh theih lungdam ei mete Pa Mung. Kei zong lungdam ing ei. Hi na, masa in mete Pa Mung, Malaysia na tun in mete nang boss te khut na kisem tek mai ding cin leng maw, nasep boss te khut sungah na sem masa ding ci leng tua pen boss te khut sung lian a mete kum bangzah sung na sem a cih leh bang kum tan dong sem cih khat maw, tua nong gen thei dia? Oh, hi boss te khut sung 2010, ei Malaysia i tun nak le bel ei pilna nei ciana i pilna suang veva i sep ci om lo maw ka i cianga. Ei a pen ngiana hi loin kaya hi mawk in mete. Thatang tawh hi na pakan sil tawh kipan to maw. Oh. Ciang 2014 pawl a CCTV lam khawng zong sem. Oh. Door access cih khawng maw, fingerprint cih mah, magnet cih mah, sem kawikawi la ling cipak ni. Ina hi boss te khut a ka sep nawn lo pen 2020 kim pawl pan. Oh. In ci, 2019, 20 gual teng maw. Oh. Tua pan hi inteh. Oh, oh, oh. Kum, boss te khut sungah na sep lian pen kum 9 bang hi veve ding a maw. Hin. A nasep na kipat cil bel kuang sawp tawh kipan maw. Kuang sawp hi na kha sum 700 maw. Oh, oh. In, hua Kalang Meru ah Lokfuk Mun a kici, Lokfuk Mun ci sensaipi khat ah. Oh. In, bakute a huanna, oh, bel bangah a sung ai dan a kisawp thei e. Bel gol lua ka cih nopna. Oh. Tua dan khawng hi e. Oh, tua dan tawh kipan mete. Tua ci leng Pa Mung nang tua nasep na kipat cil khawng mah pan mete sum khol to ding ci leng nang sum ka cih tang kha sum bang 700 tawh kipan ci leng sum bang koi ci khol cih dan tua hun pek pan sum khol kipan maw cih dan e maw tua dan khat nong gensak thei dia? Sum bel ken ka neu tungah it maw. Oh. Sum deih. I it tata peuh tawh kikhen thei a cih dan a. In, tu dong mah sum pen kinei thei lo ci ni. In, tua Kalang mi khut nuai ka sep lai hi leh hong theihpih dingah tua buante, U Kam ka ci maw. Tuate pawl om ding ia Muanpi, ka pu Muante pawl. Ei mi tawh ka sep khopite in. Ken ka lawmte tawh ko mi thum mi li khawng kipawl in ah. Tu kha pen lawmte kha sum teng tawh kei a teng a vek a ken tang. Tua ciang a kha kik ciang nang tang. A kik ciang khat in, a kik ciang khat in cin. 700 guak i khak lenglang ding pen. Entehna mi nga kipawl i leng 35. Mete, sagih mun nga, 35 i ven maw. Tua 3500 kha khat a i khak ciang a. Inn lam pan a lom a na zang thei pai. Bang ci dia. 700 bek i khak sang. Hia lai a, a cycle muai zong ci ni. Khat peuh na pai thei cian a pai. In, tua takte sum leitawi, khat le khat sum kileitawi 50, 100 cih khawng le zong. Ken lai buat ciamteh. Ina, gentehna bang, Kam Mung in sum 12 tua ni tua ni na 50 ang leitawi hi. Tua ni ong loh kik ding ci hi ci na. Ken Saingthu a man zong Saingthu ina. Pu Kam ahi zong Pu Muan ahi zong cian a dihtet ti khat. Ci dan na ka hi leh lawmte bang a nuih za peuhmah. Kikhem ding la hi lo ci, hi lo sum tung citak ding ka deih na hi ci tang le. Ci dan. Tua hun pek pan sum bel ahi tiltel. Hi tiltel nuam maw, sum tung citak nuam. Tua ci leng mete, tua le hi dan tun bang na hi le nang pen, nang le nang a sipuai kipan ci mai ni maw. Tua ci leng, hi dan nang le nang a sipuai kipat ding pen, koi ci dan a ngaihsut nang lut ahi zong mete, koi ci dan a na ngaihsut ciang a kipan khia ci dan khat mete, nang i kipat khiat dan thu, tua dan khat thei nuam siu. A thu in bel no ZNTV tanute in nong view hin kei bang nong ho ci la bang sang mah ding kei a ci kisuang simsim e. Ei dinmun tai tua ciang a in a yang, hauh mana hong ki view ci hi lo zaw ina. Kei dan mah a sum deih mi khat in mete. Khat le nih ina. Ei kammal khat kammal nih phattuamna neih khak le lah cin. Tua tong let khan pong kai ve. In a kipat cil ci bel, van zuak maw, van zuak. Kawlgam vante zuak in. Nga zaza khol thiamthiam. Nga zaza khol thiamthiam ina a met, a van teng i zuak khit ciang a tua a met teng khol ina i van ung beite va tan kik zel cih bang a. Tua dan tawh kipan to in. Covid ung kipat pen cik kum a le. 2020. 20 mete. Covid ung kipat cil. A hin. He, 19 hi mah ei. Covid ung kipat cil a hin a hi dan ka kipat pen. Nasep ding dang om nawn lo aih ciang a. In. Tua lai a hi pan a ko inn pan buta pen, minute 15 khawng lam kisiau hi ve. Buta ciang khe tawh siau phei. Tua ciang meileng tuang. Kela hua au nan do, sorry, Tawng Zalat mai ah. Tawng Zalat pam ah tuak ina, tua pan hua i Kota Raya ciang siau phei leuleu in. Ka lei zawh zahzah, ka sum neih zahzah tawh va tan ina, sapuk la ip dim nih cih khawng. Ka khut gel a kha ina meileng mah tawh, tua ciang i buta pan zong Grab tuang ding hi leng pek 5 hi ve tua lai. Khe tawh pai leng pek 5 save aih ciang a. Khe tawh pai ci dan maw. In. Ei a ding pen, i a ku ding bang om, gentehna, a yin ni nei sa sem hi lo i ciang a. Dena ka gen dan a. Kei a ding pen, ka sal khiat ding pen ka thatang. Hi photphot aih ciang a. Sum tawm bei thei pen ding le, kei thatang tawh bang teng ken, hi sum zat khiat lo a ka thatang tawh bang teng save zo ding cih maw, a sum ka thei ding. Tua ciang lampi ah hi khuasung pai hi leng dangtak thei ding aih teh, tuibung khat lei leng pek 1 aih teh, cin. Gentehna ina tuibung zong pua pah ahi zong. Guazuk sim a Kawl lukhui lei sang iak kithawi pah leng man ziau ci dan maw. Tua dan neng khawng a tuat to gawp pong e. Hauh pah ve vana ahi lo hang a pai khe ding dal tuam maw. Hi tak mai mete a thupi penpen. Pek, i, Grab bang sa pek 5 bei cih pen hi ci ngaihsut leng tam lo napi in a hiang. Nih vei thum vei pai khit ciang e. Kal khat ah nih vei a pai dingin kituat leng zong 10. Kha khat ah 40 in tuat to. Kha 10 ciang 400. Kum khat sunga 480 bang save to e. Khat vei i zat a bang kithei khol lo. A yang tua teng i gawm kik teh mete. Oh, hi tak mai mete tua bang. I vekin tua bel la thei leng i a ding bel metna hi pah lian e mete, a dang mi khun i pai ma limlim in zong mete. Kipat lim, sipuai lam kipat pen hi van zuak mete. Tua lam tua kipan masa maw. Ina tua hi van neng zuakna mete Pa Mung, hamsatna gentehna in ei, nang cih dan tak ma sum yin tampi tawh kipan hi lo i ciang mete. Tua gentehna in, tua na van zuak kipat khit ciang mete nang lam pan hamsatna khawng a om kha ia, a om zenzen le tua hamsatna pen koici dan a phultan mete, koici dan a tua hamsatnate na kantan zawh nang a nang lam pan koici dan a hanciam cih dan khat. Hamsatna bel um maw. I a dika in bel i sep nop banga en a yin nei lo hi pah phot, sumbul nei lo i cianga. Tua dena a mai-a i gensa teng hi pah ding maw. In tua tak ciang, van zuak ding ci pong mawk ina. Hih muna i zikuat ding. Kawlgam mi bangzah um, kei van zuak, mi i kisap bang, mete, hih tenga umte i kisap pen ding. I nisim nuntakna ah ci ni ei. A kine, gentehna ina, ngapik, ci ei zong. Ci, ci khawng bel mun khempeuh a um ahih cianga. Tua ci i zuak hang sum lut lo ding e. A ngapik ah zong Kawlgam ngapik ci deuh mete. Ci dan. Tua dana, mi deih thei deuh ding, mi i sei unsa ding, mete. Mi lunglut. Gentehna ina, keel kikhawina munpi ah, keel vive a omna mun ah en keel nawi zuak lo in bawng nawi va zuak ding ci dan khat e. He, he. Mi a tawh a kibang. He, ahi lo kiau khat a. He, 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 he. Si tua, tua guin i mih ding maw. Tua hamsa maw, a yang, thu ngen kawmkawm Pasian muanna tawh. Thu ngen kawmkawm, Pasian tungah idea ngen kawmkawm ina, kipan toto ina, tuni ciang lemto bialbial. Hauh veva na i sam lo hang maw. Tua ci leng mete tua khit ciang Pa Mung hi, hi dan a nang sipuai kipat khit ciang pen, nang i na hun mete na hun pen, koici dan a nang manage maw, koici dan a na hun, koici dan a zang mete. Tua dan khat zong. Hun zat dan maw. He, he, he. Hun zat bel ui tua thupi sa mahmah ngei kei bang maw. In, sum zong a kinei hi pong kai ve kei le kei maw. Mi nung koi ci mu liam thei lo. In, tua hi cianga la bang uk peuhmah kai ve, kei peuhmah. In, mopawi khawng a lasa kisam le mah kilungdam lua e. I lawmte mopawi bangah lasa khawng bang sap loh ding bang a kilau pian ci. Nung sap kei peuhmah le ci dan. A kikhasia pian. Ci dan pian hin i uk lua i cianga tua a la i sak pen nuamsa lua i ciang. A hiang hih dana sum zong dana i kipat teh gentehna in amah, voksa aksa la ding bang zing tunga ka pai kul ci ni mete. Tua dan hileh, gen tun kun tehte bang nipi khuavak ni lawh loh phamawh ci ni maw, phau tehte puak ding, huan a va lo ding, tua khit ciang hih dingin phau tehteng puak kawikawi ding a vengveng cih cianga. Nipi khuavak ni lasang kisam leh, ka uk mahmah hiang ka cancel loh phamawh e. In, dena lawmte i Facebook ah a post khat Cin, ZS Cin in ukna le kin, uk le kin cih hong gen ina. Aman a kibang dan a ngaihsun kha i tam, ken bel kibang sa lo kai ve maw. Ka uk bel lai ve. A yang ka zi ka ta ka vak nading le mailam a dinga pen ka nasep ka kin ung kul e. Cih dan. In tua i cianga hun pen, hun tua dan a hawm hi pah lel e. In hih hih leng bang teng piang to ding mete. Tua i cianga ka hun pen ihmut hun na tawm ding, an nek hun na tawm dinga i adjust kul maw. Tua dan a nang le nang a bel a hun gel sitset maw. Schedule bel neih loh phamawh maw. A thu dan a i sum zong mi khat hi ta i cianga. Ai nopsakna tampi zong i khiap kul pah dena kong ci dan a. Min a siam ngap la hi lo khawng zong ci kha ding. Ei tun bang lasa ka pai zawh lohna tam lo ta maw. Kuaman zong sap dingin zong ngaihsun nawn khol ken teh a ci mai. In ung mai ngap pawlkhat in zong ung na phawk kiaukiau zong um. Pai zo lo. In tua i paisang a cih tham ahi lo hang a let phuaih khat bek i 50, 100 ahi zong pia zaw mai ding cih dan. Ei a ding pana tua hong lem zaw ta i ciang. Tua Pa Mung i gen pen ka thukim mahmah mete sipuai ka cih ciang ei sipuai khat pen en i thupi sak kul limlim maw. Tun gen tenan online shopping sem khat zong pen kei ina sem hi leleng mete mi khut nuai a sem hi keng cih lel tawh zingsang khawng va lumlum in hi leng mete customer te i amau i deih hun khat mete thuzak hun khat a lai pen i thuk pah theih kei le pen amau customer te pen a lungsim uh na kidang thei mete. Kei bang ka thanem mahmah na tua e. Na gentehna kun teh lawh hun ciang bang phone en man nawn lo. A sum khak la sem cio. A gok ngoi neng la zuak a sai a van neng te zuak. Min order nuam ahi zong bai zong i phone a lai hong khak ai maw. En hi tek a kun i lawhlawh ciang a i phone en man nawn lo e. Tua pen pawlkhat hong theisiam ten bel buai hin teh cin hong ngak ziau. Hong theisiam lo ten a kiphasak khawng samai a bang ci hi sum zong mi ci dan pian ang pai ta maw. Tua hi ciang a hoih tak thum kik i khawl hun ciang phone i et ciang sorry ta kei den tua bang teng buaina nei hing ci. Hi mah e mete tua khat zong. Excuse na maw. Tua ci leng mete tua khit ciang Pa Mung den a na gen mete tua lasak vai zom kik vat leng a dang mi khun i tun ma. A nang pen ken zong kong theihna pen a Pa Mung Sawbua Mung kici zaw mete a kitheih zawkna ah. A tua hi na nang pen la siam mahmah khat a ken zong thei maw tua i ciang a nang hi la lam na uk mahmah na tawh kizui in la kidemna khawng na pa ngeina khawng om hia tua dan. Pa ngei. Idol ah maw, Malaysia Idol ah. 2014 hi ci ngel in ka theih khelh the. Ki Thang i ngah tung maw. Ka pu Ki Thang. Ka pu ka cih bel ka nute tawh beh khat ahih ciang a. Ka pu Ki Thang i Idol ngah kum Sia Sian Cin te maw sum wan te. Tua kum zong khat bek va dem ngei. Tua zawh ciang 2017 hiam maw giat hiam maw khat a dem kik leuleu. In thum vei ngel maw ka dem maw. A tawpna ka dem ah a nihna ngah. Bang kum khawng ei tam maw. 2018 hi ci ve maw. Ka theih khialh kei leh tel nawn kei maw kei ngei. A nihna ngah cih zong mete thu vai hi lo ven na sia mahmah maw kei. Tua ci leng Pa Mung mi nih kidem khawng nei le maw. Hi lo lemlem ding. Malaysia kidem nai nak le zong mi tam mahmah i ca maw mi kidem bel tam mahmah ding tua lak pan nihna ngah zo cih bel a mawk mawk hi lo mawk cei Pa Mung tua khit ciang Pa Mung nang la lam tawh uk mahmah ciang la phuak cih dan khawng nang i la phuak khawng na nei hia? Nei sam. Aw, bang la? Bang la tua i khia bel minthang lo lua i cia. Mopawi la zong khat phuak. Ciang ka zawlpa Khualtate i mopawi a ka sak khat. Tua bel ka zi ka phuah hi liang mopawi la a zong kizang thei maw. Lungmuang in ngaih cih maw. Lungmuang in maw ngaih cih khat nang lo sim leitung cih tua la hi na. Lungmuang in maw ngaih nang lo sim leitung pal dang ka am lo. Bang teng hiam ka lamal bang mangngilh tai. Lamal bang bel na sim maw. Tua ciang hua na khat a ka la thulu la ka mangngilh zen a. Khen lo ding tong ciamte sin lungngilh ta maw cih khat maw. Lai lung a ngilh lo zong samgi bang kikhen. Ni gel heina gamlat vang hiam maw. Khen nang sin thu gin lo pin nung phuang cih khat a. Khen nang sin thu ni ui la pian maw. Na sia luai. Kigamlat hang a hiam. Kikhen nading thu lamet loh laitak nang gente cih khat. Na sia luai bete. Tua ci leng Pa Mung nang. Tua le i ka lawm ka zawlpa TZ Khaipi tawh maw ka puah khop uh. Terima kasih Malaysia. Maw. Tua bang ung kitheihpih pian hi zaw dep. Maw. Tua pen Zomi Ong Chun season bangzahna hiam aw ah, winner a ngah hi ve tua lai. Ken sa maw. In a sak bel siam lo i ciangah a sa a ngah lo in a yang ka lai in ngah. La hoih pen. Na sia luai mete. A la zong siam mahmah cei nunga Zomi lengthe na sak lai bang siam luai. A ci leng Pa Mung nang la lam khong hi ci ciang tun bel sipuai lam a tai zaw ci mai ni maw, la lam sang tua ciang a mailam khong a i sipuai i sep kawm in ahi zong mete nang i huatana khat la suak veve ci lang la khong phuak na phuak sawm lai hia, ai kei le la khong sak ding hi dan a bang a le studio lut ding ci dan khong tua dan gelna khong om hia? Om mah e, mailam planning bel om lua. Aw, la lam tawh kisai maw? A hiang ka hun in ung cin lo ai cia maw? Tua i dena i gen dan mah hi pah e. Lawlaw se tua dinga ka hun kicing zo nai lo. In la phuah bang bel zan bang mi phuah dan koi dan i tam thei lo. Kei bang zan lum ding ina zingsang nai 2 maw nai 3 pawl ei zong ci an ciang tansin khat ung suak e, melody khat. Tua a melody ung suak pen gei a guitar om le man pah ina tua melody tawh khit tawh tumtum ina recording bawl pah, phone tawh maw? Recording bawl. A mi bang a la a stamp note cih a solfa cih la leng baba khol lo hi cianga. In tua tansin tawh kituak dinga lamal gual. Cina. Zan khong hi le lung lut zaw maw? Tu lam zong ung lut lut lel a yang tua dinga hun pe zo vet lo i cia tua pen kihimna nei ziau e. Tua tawh kihim zaw cina. In Pasian a nei a lam in ung khong in siam le bel inn khong ah studio room a tuam, gym room a tuam hi lai ve. Kei deih dan hi le maw? In tua dan dinmun a tung zo bang hi leng maw? In I have a dream suak lo dia. Hun khat ciang tun hun om mah vai in cei mete. Tua ci leng tun mete i sipuai lam ahi mete dotna lam a pai kik ni na. Tun hi le pen i tun nang khiang pan mete Pa Mung gentehna bang lam teng kingah mete nang i sipuai gentehna in limbel, limbel vok ngoi cih dan ahi zong tawh khit ciang hi sai van neng ahi le mete bang nam koi dan nam teng khawng kingah tam maw nang khiang pan? Inn pan ka zuak bel Kawlgam van nek theih tuamtuam ci pak ni maw? I anbuk sunga zat van teng ci pak ni ai tua min. Tua teng in cin. Tua ciang kei i khutbawl ci pak ni. Kei i product dan hi leh limbel vok ngoi, limbel lengtui. Tua ciang limbel ankam thuk hin. Ankam thuk bel mi kim in bawl thei ina. Deihdan a kikhawng pha lo ei cia kei bang tai lo nawn khawng lo. In ka product tua nam nih in cin tua le a limbel bawngsa cih dinga bawngsa ei bawl hi lo in a bawnggo in i zuak ei cia mete. A yang bawngsa zong zuak bawnggo maw? Bawnggo, bawngsa order nuamte zong ngah suak le maw? A sa zong ngah, a puma zong kingah maw? Mopawi ahi a. Tuni bang hi leh ZEM ka langa Sia Sim Mangte amau zing ciang a pawlpi uh ZEM Ebenezer mene, Zomi Ebenezer te kum 15 cin aih cianga tuni bang zingsanga luang khat va puak e. EBC ten zong luang khat ung lei, ung la ngei. Khua kipawlna panin Pidawta pan maw? Pidawta khua khawngin zong cih dan. A sia thei peuhmah. Tua lo bel a tawitawi a, a seh a kilei suak ve. A seh a kilei. Tua ciang kun teh maw? Kun za teh. Kun teh tua kun za sai tengah phaute va tuan kawikawi. In ken a huan a cing inah tua keimah in lo tawm in cih dan maw, naute tawh lo inah tua hong ki order banga kalsima puak ni mai. Tua khit ciang kal lakah Chinmawng neng, Maite neng, Anzote, Anzote bel a ci nei pan hi zong e, sorry. I cing nai lo. A ci a ngah hi pan. In Chinmawng le Maite tua bel suak zel thei. In a yang kei bang tua hi Saipiu i lianah sinna nei lo mawk ih cianga sin kawmkawm, sen kawmkawm ci dan hi. Tua lo sumkhak neng zong sem pong maw. In tua teng tawh kipeipei hi mai leleng in no hi dana nong dot kei ding maw, na sia gemgam lo lua hi ciang maw. Tua zah tak mate, tua zah tak na sem hi kana na sia bel om nawn kei mawk in ci. Vok Vok ngoi bang mate, vok ngoi bang kingah ci leng, vok ngoi na theite i gen ka zak bang pamung a hi leh vok ngoi tampi kizuak lak pan pamung a pen lim deuh ci seu ina maw, nang a bang ci bawl deuh na hiam bel thei lo maw, minthang sak mahmah uh e, pamung lim bel vok ngoi. Hi leh zong i lungmuang siangtho cih dan a gen ngiat uh e. A bawl dan bel kibang in cin maw, mi bawlte zong. I vok ngoi, vok ngoi mah hi lel in. Ken thupha pia e. Vok ngoi ka bawl kawm a. Ka ciam nuih hi lo e maw. Ka bawl kawm a, a ne mite i sung le lai tawh kituah nang mate. In hi hang a, gilna ahi zong sung pai cih bang om lo ding. In gilvahna hi ding, ci le sa a ding a hoih hi dang cih khawng maw. Hi in thupha pia, ka vante thupha pia. Tua ciang khat a bel vok ngoi kg 10 ah sing kg bangzah, ci gram bangzah ci dan bel umsak pong e. Umsak pong. Tua ciang keimah mah in zong formula laih, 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 laih phot. Ken zong ne. In ka innkuanpihte zong nesak. In hi lim zaw e ke hi. Kine thei pak. Hi bawlbawl kawm a nek thei lo khawng zong om e maw. Hi ve, ve ding ai ve mate. Bawlbawl, bawlbawl in i paih zong om e. Ci dan a. Sin kawikawi hi mai, kei a bel sin sin hi mai ngei. Hi na hiang, tua ciang a mi i ong san theihna khat tung aih ciang a. In, hi i recipe mate, hi i a limna taisak ngam nawn lo. Tua pen man phot maw. Tua sinnate bel mipi tung kihawm ngam lo e. Tua sang a lim zaw ding zong ka bawl theih na bawl nuam. Gentehna in buhman tawh cih khawng e. A nam tuamtuam, vok ngoi cih zong nam tampi um lel ding e maw. Mangten zong sausage nei ve mate. Senten zong nei e. I ka yin lam bang lamten zong na nei uh e. Tuate i sausage bang hi leh zasan tampi tak leh, bai a, nanan tang ahi lo deuh bang a, masala nam eih tak kha in cih khawng e. Tua dan khawng. Tua hi pamung khiang pan thusim khat mate. I zuak a kibat veve ang vok ngoi zuak bang tam mahmah ma pen a kiduh deuh na pen man a bawl ciang thupha pia pia i mawk aih ciang maw, tua aih ciang a vok ngoi zuak dang tin zong na khot nop uh le pamung dan a maw thupha na piak piak uh kul hi. Tua khit ciang pamung i tua i bang a le sapit mate, lengtui. Tua pen bang hi leh i tun gentehna in biakinn khawng a mate nek khawm nek nading khawng a zang nuamte bang hi leh tua dan a lem dia. Lem lua i ken a thawl tung mahmah zong, alcohol, zu pen sil mate, sil ngo. Sil ngo. Sil pen 0.0% maw. Sil themcik zong hel lo. In, sumzon, a taktak a sumzonna a ka ngaihsut hi masa lo zaw ina. I biakinn a nek khawm nek ciang a ding ka cih leh ung thei ten, ung lei, ung lei ina. Aw, hi, sipuai na na lem thei ve ci e. In. A hiang, zu dawn dan a dawm nuam dan te pawl bel zuak ngam lo, siang gen mai leng. Gentehna numei ten taina ina, cih mate, tua dan te khawng in zong lei. Tua dan, hi, biakinn pan ung kilei bel tam zaw maw, ung ki-order. Biakinn, a hiang, sipuai phit taktak dingin bel biakinn in ung support lo. Bang hang cih leh, ko pawl bang ahih leh, pawlpite un amau sapit ahi lo dang khat zang zia un. Tua ung kipia ih ciang a, ei a kizang thei nawn lo zia ve, ci dan. Tua dan khawng zong na om veve. Biakinn a mate sapit ma zang nuamte a ding a bang bel pamung a pen za lungmuanhuai maw. Ama khan cih ding a, tulai pen lem pha kei maw. Lungmuanhuai cih dan. Lungmuang maw. Tua ciang hi le, za, lungmuanhuai cih ciang maw. Tua hi e. Tua hin tua le pamung, tua khit ciang kun yuat mate. Kun yuat bang hi le. Nang kut a in cing ngiat maw. Aw, tua le lo zong nei ding nei ve maw. He, lo leitang nei maw. Aw, ka lai sai. Malaysia mate leitang nei ding. Inn sap, i khan sap nangawn piak lah lai piak. Hin pa mung nga bel na sem aw kei leitang na in. Cing pah kun yuat. Aw, tua ci leng. Hin na seppih mete kithuahpih khawng zong nei ding nai ve maw nang bekin hamsa ding ai ciang. Aw. Naute mi thum om maw. Aw. A ciang ko nupa le ka nau numei khat. Aw. Tua teng kivei langlang hi mai. Aw, na sia lua. Khatvei ciang na lo a zong hawh nuam ung ei pa mung. Barbecue bawl ni. Lungdam e. Ina, a lo a cing ngiat ina tuate pen ya, khua sung a mete phauhte tuin kik maw. Phauhte tuin. Aw, tua ci leng, hi kun yuat tawh kisai bang hi le pa mung hi i khua hun mete khatvei le guah tui kiat ahi zong tua dan te hangin mete hi i khua hun hangin a hamsatna a om hia, tua khit ciang tua dante pen nang koici dan supna khawng a om hia tua dan khua hun hangin. Khai dang thei keng ei, ei kun lian bang bel maw. A lem mahmah na khat ah mah i cin nak le lawh lawh hi mai. Na lawh kei le na koih koih le tak mang zaw ding. Na lawh le ong selsel ding a thak ong selsel ong selsel ding. Tua ciang amah bel a kung a sang toto hin maw. Tua a san luat ciang a khui kun kici in a khesuk zel leilak ah. Khui a ci mahmah khui maw kual a sak a. A yang tua bel nilan tampi um maw. A tua kigen tawm ni ci leng ahi ei saipiu i ni bing a hi dihdih lo hi teh. Ina ni sanit bel um ci ni. In a man guah tui deih mahmah. Hi bilbel ei. Khai dang tawh kibang lo. Tun an kam khawng, nanan khawng bang hi leh. Khai, guah tui tam lo le muat ai ve. Khai teh sia ai ve mete deng muat. Kun teh leuleu. Tuni banga i heuh mangsa pen a zana guah deih tang zu ding, a zing a thai ciang kilo kik thei. A sel a sel gol kei hi mai. Tua dan. Amau a din bel guah tui. Ama i yin ni pen a kung hi ziau ina. Lem mahmah na khat nei sipuai i cin zahzah a khawng gai ding hi leng bang bel. Malaysia leitang bup a cing leng. Cin lo puai. Ei ga khat pek khat man le ci dan maw. Tua ci leng tua khit ciang mete pa mung nang tun ei mi sunga bang pen bel thei tam mahmah maw ahi zongin na kipat cil lam ahi zongin hi kun yuat neng na vok ngoi neng ahi zongin mete min koi ci danin, koi dan nam tong thei masa pen ka cih ciang maw nang mipi tunga tua na huzap zawh nadinga nang koi ci dana nang lam pan promote maw. Tua dan khat nong gen sak ciang. Nena ka gen dan hi, hi i sep nading, a masa a i zikuat zong masa maw. Kun huang ka lei mah a ken koi mun tenga hi order puak thei ding mete. Tua kan masa. Tua ciang kun yuat si khat in bangzah man. Tua teng kan, tua ciang leitang hi huang eka khat pen bangzah kilei kha maw. Lei ciang ei kupai hi lo hi tenga te maw. I inn sap dan mah hi. A yang a lom pia piak maw. A 50,000, 30,000. A neute bang le 20,000 pan 30,000 cih khong maw. Tua a inn pi bel piak kul veve. In la sin ci um to lai. Kha khat 300 maw, 200 maw, a sap. Tua kong gen vatna bel pawlkhat a thei lo ten a leitang en ei ngiat khong sak a thei sak ei kupai hi lo a ci nawn. A sap mah ki hi, inn sap dan hi le le. A yin ni tam ci bek hi. In tua pen a huang ding en ci ding, a man zah ding en maw. Tua hi leh gentehna in kei lei ding bang eka khat, eka nih, eka khat a lei ding hi leh. In tua eka khat leitangah kun kung bangzah kita. Kun kung bangzah kita, kun kung khat, kun yuat si khat a teh za aih ciang a. Kung bangzah ah si khat kila zo. Tua teng saikak to in ah. Tua hi leh kha bangzah ah yin si ding. Tua en to maw. In Pasian thupha tua tun a yin si khin. In kei lei bel neu no khat hin. Ei mite tung pan mah ka lei hi lai kei bang maw. In a yang Pasian in thupha ang pia in tun bel ka gei a zong lak beh maw ken. Cheh. In a thu a bel hi kei in a sum um lo ci dan hi ei maw. Na si luai mete, tua dan a sum i nei me ma phial zongin a tua dan neng mete, a leitang neng i vaihawm nading zong a tua idea mahmah zong nei kei leng pen sum bang a yin ni ding i hauh mahmah hang a lem thei lo. In a Pa Mung bel a na tei mahmah khat le a na tehtak mahmah khat na hi semsem lai i theihsa banah thei thakthak to hang e. Nena nung dot a tua mene. Bang ci ci. Amah hih kun ka hih dihdihna a hang pen vandangte tun voksa zawak ci ni e. Kawng sawm va tan hi ve. Kawng khat tungah pek thum maw pek li maw a mettena zuak zi ve maw. Cih tham vet lo. Kawng sawm i zuak le 30 kingah pan. In tua a yin teng tawh va tan zel. Tun kun leuleu ciangah khat vei na lei le a man e. Aw. Lei kik kik kul nawn lo. Lo ding, lo, lo ding hi mai e. Hoih tak ahi ve mete Pa Mung tua bel. A met. A hiang, a poi mahmah khat ah. Koi a puak ding. Hoih zel mai tua. Phauhte piak nang om tuan kei le la. Kun zong a cing tam lua maw. Aw hi maw. I sanggam ka yinte khong nak tam lua. Ai cianga a kun uang uh hih ci um meimai kei inah. Haute mu zo lo ci pong mawk e. Tua dan ciang i ua bahkong mihau khat in bang eka 20 bang ci nge man. A lorry ngiat a pua kei mawk e ciang a. Zikuat pen ama i khut sungah om e. Tua i ciang a en ei a ciang tawh kituak a ei i gamtatna sungah i lawmte koi banga theng ding mene. Tua i cianga a dihka pen ei a pen i puam bekbak pong hang i lungsim nui den ding ci dan maw. Hong kiheh hopih hang ei heh thei lo bang ding hi mai ci dan maw. Mi tawh kizopna ah. I gilo mahmah phial zong ci ni. Pawlkhat pen na Pa Mung bel maingap thei vet keng ci mawng in. Tua hi kei a mel a hoih lo bek hi a lungsim hoih. Hong kizom phot vat dun ci maw. Pawlkhatte ciang bel a nuih mai a bang ci le gilo napin a nuih mai seusau thei lo bel om mai ve tua. In tuni ciang ciang ka kizoppihte bel. Ken sanggam bawl kaih cianga maw, innkuan bang ziauziau kei a maw. In tua ih cianga ken si khat pek sagih a ka zuak midang in pek nga na pia le zong deih lo. Aw, na ngam ngiat mah ci. Tua ciang ken a kisap hun bua pia zo maw. Tua dinga amau bang hun a kisam. Tua takteh a teh neu tawh min helh ai leh tua a neu tawh ci bang am lo dinga. A lat ai leh a lat. A lim ci sitset mah hih pah maw. Pau ban nam sak lo pah. Mi hong deih theih dinga bang ci ding mete. Tua pau ban nam lo ding. A hun man ding mete. Amau kisap hun a supply zo ding. Ci kei a kipan. I a kibang lo kiaukiau a i gamtat kul e. Thupi luai tuate mete. La thei le hang ei tengin zong zang thei pah ni hang ei. Tua hi na Pa Mung kianga pen lawlawse pen hi inn zat van neng mete Kawlgam van, be ci a kipan a tuamtuamte hi zong vok ngoi sapit, tua khit ciang bawngsa maw. Zoak. Zoak zong. Zoak zong. Zoak voksa maw. Voksa zong ngah maw Pa Mung. Aw, aw. Tua hi khuasung pan inn khawng lei nuamte zong ngah maw hi voksa bawngsate. Ngah lua, Lalamove ta khang maw. A yang gentehna vok ngoi bang hi leh tho 20 nung lei ciang phaute ziang pia. Aw, hi lai maw. Tho 40 nung lei leh delivery free. Ken hong puak ngiat pah. A zuak kik nuam ta dinga zong senpi ai ve mete. Tua ih cianga Pasian thupha tawh veng tunaitak bang veng sawm le veng nga maw. Boy, Asuro Boy, thei ang mete. Amah hong kibeh 16. Veng Malaysia maw. Veng sawm le veng guk a koih kai ve. Tua ih cia dena nung ho, nung lut cila tua nem nu. Cheras a bang. Amau bang hi leh ngah zo nawn lo. Tuni ngahsak zo lo. Mai kal ah hi mai ding. Zing ciang la nipi hi ta hi cia. Ci dan. Tua bang hi veng pana lei nuamte a ding inn ang pai tektek kei le bang amau tawh kinai penpen na lei thei ci dan ai ve mete. Aw, lem. Tua ciang amau veng a Yauzi le A zuakna zau le kei kianga ka zuakna zah kibangsak maw. Kei kiang ung lei hang, kei kiang thoh khat ung lei le nang kiang thoh khat ung lei. Kei tung lei hang met tuan lo. Kibang veve maw. Tua ciang amau kinai zawkzawk na na lei thei maw, tua lem mah bai ve tua zong. Ung ho uh le zong ken a veng uh dong hi na. Gentehna in ah kei Sanwi pan hi ngei a ci le. Tua le Sanwi tuate na contact ho ci. Kusalete i nambat piak. Sipuai khuak taktak mah hi cei pa mong. A tua teng mahmah zong a customer te zong a hun uh a sum uh mete tampi a nuam to ma suak veve maw kai ciam maw. Ngena tua ciangin mete a mailam gelna lam a pai le hang mete pa mung a mailam ah bang khawng bang gelna khawng mete ai hi ka sipuai cheh ding ahi zong mete ai kei le tua lam kipat sawm pian ing cih dan i ci ciang nang i gen tuak a kilawm na sak ciang khat mete sipuai bel tua nang i hop sawm ding a kilawm na sak ciang khat tua dan khat nong gen thei dia. Mailam a ding. Gelna bel um lua i. Um lua ci mawk leng. I ngimna gelna bel nam nih nam thum bang nei. A hiang na pen a pian mai gen ciang nop lo ve maw. I tua pen i sun mang hi maw kai ciang a. Hi mah. Ka sep zawh leng tangtung ciang hi ding maw. Gentehna in ah a tom pak hi leh bang ka ut mahmah khat bang. Ka khua bang va tui mi lui cin a gun um mai ve. Tuk le khal a luang maw. Tua lai ah hi a le set na set thak bawl ding ni la. Tua kim le pama tek a vek a tui pe ding. Mene. Tui le mei. Kicing taka pe zo sak ding. Tui mi lui pana gun a se bawl khe dingin. Tua kim a teng khempeuh zong lo kawh singpuak mete. An khai cin ahi zong bang ahi zong a vek a a sinpi zo ding a ci. A tom bakin tua dan zong ut lua. Ka lai Malaysia khuasung bek hi lo in Kawlgam dong a ding a a ngaihsutna om khin. A hiang tua pen i budget in thukim lo maw. A mi thukim. Thukim nai deuh lo bek pan ei thukim mailam a bel lem toto ding. Sep ding bel nam tam lom peuhmah in te kei bel amah khut, Mizo ten khut na thoktu a cih dan a mete. Khatang tawh na sem mi hin maw. A sum a pai nei eu au leng bel sum le pai tawh sep ding zong gel ding zong tampi um in um lel ing. Gentehna in ah i khua nong hoih to hi leh Kawlpi ah, sorry, i Khamtung gam ah Tedim bang ah i miuhpi mete Tedim bang ah mawtaw tawh kisai limlim e. License ahi zong bang ahi zong cian tua kha company pi maw. A yawng sen tha pi ahi zong nei zo leng zong tua Khamtung gam bupi mawtaw tawh kisai ei khut sung a len ding ci. Tua khong zong bel lem kha ding a second hand zong hih ding, a thak zong hih ding ci khong maw. Lem lo tuan khen teh a yang hamsan te maw. Tua ciang sathau lam ei zong maw. Si hi bang kici a si pam sai maw. Sathau thunna saite ci khong. Ina yang i dante pa bel a lubawk lam vive. Tua lam bel tam gen kei ni mete ei tawh kisai ka doi ciang. I sep ding tam peuhmah in ci. Khut nasem mi le zong khut nasem a i sep ding nak tam mah ding. Gentehna in ah Thangmual dung pan bang na khat a pai to nuam hi leh khe tawh pai ding nawngkai hi leh tua hun ciang dat lik a zang ziau ding maw cih khong ahi zong mete. Cable te zang ding maw cih khong ahi zong. Tampi um in sia maw. A yang i ut hi photphot in a ei a bel. Siang gen a Malaysia sum, Kawl sum a hi ta leh bangmah i kep um lo ahi ciang a. Gel gimgem ding. I gelna zong a thupi masa pen. Tua ci leng Pa Mung nang bang tun na gelna ci ciang a tawm nong hop sawn bang hi leh ci ciang Kawlgam a ding bang sep ding tampi mu ci mai ni maw. Tua ci leng i khun bang hoih zenzen hi leh Kawlgam lam khawng zong ciah kawmkawm sawm, Malaysia tawh kawm sawm. Hi ei ut bel gam thumna hi ve maw. Gam thumna hi ding. In gam thumna bel tom pakin ah hih limbel bok ngoi bang amah brand khat hong hi ta hi ve maw. In gam dang a zong tua sep suak theih ding a gel pong kai ve. Ei mi a tam le maw. Tua ciang tun ei mi sung hi in ah minam dangte i nek theih ding a zong ken sinsin lai. Mi in hong letkhansak zo hiam cih maw. Tua ciang ei a pen huan dingin sun dingin cih khawng ahih cianga tua nengneng a kisam lo ding, koici dana hih ding cih khawng ngaihsun toto lai maw. Ciang thu khat a bel ei a pen sasung khua le sasih sasin cih teng hin a namdang miten pen tua teng pen ne lo tam zaw mawk uh i ciam mete. I cidamna lam a zui ten ci ni maw. Kitam nek khol lo i cia tua i le bang tawh sat hu ding ci khawng. In i kalandi tan ci a mun le a hun zui a sep ding um um delin. A hiang tua pen mihing gelna hin na khempeuhte bel a tangtungsak Pasian hin maw. Pasian tungah thu ngen khawm a ki-ap khawm a sep ding hin. Hi mah e. Tua ci leng tua ciang Pa Mung i tun gentehna in business khat mete, sum yin hau lo nai lo mete, small business khat a kipan nuam khat a dingin nang lam pan a bangci advice na pe nuam a, i small business khat maw, sum yin hau nai lo khat a dingin amah le mah sipuai khat kipan nuam khat a dingin mete nang lam pan bang lam koi dana thapiakna khawng nong neihsak thei? A masa a kong gen pen hi pah lele. I tua pek nga bei ding phadawm tua mai cianga khe tua sia veng ci veng maw. In i khut i khai zawh ahih cianga ka khut in ka khai zawh nawn lote ken suitcase a golte khat la ina. Tua a suitcase aw ka van teng guang in ka khut lang khat a kai, ka khut lang khat a khai. Tampi tak tet tai. In lungke lo ding. Lungke lo ding. Lungke lo ding. Ngimna kician nei ding maw. Gentehna ina i tun bang kun huang ci kong ne thu in kum khat ah hih sung pan bangzah thuat mete. Tua thuat sungah bangzah save ding maw, sawm ah khat te i khenkhiat khit teh ci. Tua dana target le plan kician nei ding maw. Ina dika lungke lo ding tua ciang thu-um mi i hihna tawh kizui a thuman ding, Pasian mangngilh lo ding maw. Pasian thu tawh kituak a tua Pasian hong thukimpih nak le lungkiat kei nak le awng mian lo cih bang lo ding. In tua le sum nei lo i cianga a tomin gen kidawng lak ziau leng i sum in cin lo ei te i tha in i tha san kul. Thatang zat theihna munah thatang. A sum bek a ku masa lo dingin na thatang i zawh lai siah na thatang matangsak in. I tunna sum guak tawh kha thum a a man ziau ding ahih leh gentehna in tung phei ziau ding. A sum nei hi leng bel kal khat sunga zong a senpi ding thu. A lang bek nei i cianga kha khat khawng sawt to thei. A lang zong nei zo lo i cianga kha thum zong sawt to thei. A yang i paina kibang lo, i tunnopna kibang e. Ai cianga ei lam pan lungke lo ding, hanciam ding. Tua khit ciang mate hih na nasepna tungtawnin mate bang lesson nong hawm sawn thei tam maw? Lesson bel kei le kei zong a ka khialhna tung pan ei zong lesson a la la hi maw. Mi hop sawn ding ina, mi hop sawn ding cih sang bangin kei bang mi tung pana pilna la ding cih khawng hi zaw lai ang kei dinmun lian bang maw. Ina hiang dena kong gen teng a ngai, i kigen thu a ngai ten. Tua tengah kicing khin mahmah in um ing. I bang hang cih leh, kicing khin zaw sangin ah tua kong gen sung pan kisam na sek teng hong gen zaw lai leu cin kei tungah mete. Na theih peh no poi zang mete. Hi lo, hi lo. Na thugen tua kisam lai ciang gen hun a ci hi zaw. Ka lai sa. Tua lam hi zaw e. In, bang hi pak a lei question? Hih nang i nasepna tungtawn mete nang i sipuai tungtawn ina bang lesson? Lesson maw? In, okay. Lesson ka ngah bel hi mah e, dena kong gen teng mah hi pah mah e. A masa tu mah i gen lungke lo ding maw. Tua takte na khat i sep ding ciang i van khat zuak ding hi le zong, kawlukhu zuak ding hi le zong, nisat huna zuak ding e, zat nam maw, khal lai-a zat nam mete. Tua theih sawm ding maw. Tua takte nang i na lukhu zuak ding pen a mun. sang gei maw, ahih keh lo kho mite omna mete. Tua gentehna mihau tate zat dinga sport beng ahih leh en hero beng tua lai i va zuak hang kuaman leisak het lo ding e. Cih dan maw. Tua dan in ka khua vua papi khat in palum na thei na, mu uh a bem bilbel, a bem bilbel. Palum. Thei, pateh maw, pateh a ci. Teh hi lo, palum. Amah ka cih nop la ciang papak hi na, palum. Amah a pum bilbel sai lungtang tawh kibang. Tuate pen tam man mahmah hi ve. Amah tu khon siang bek a om e. Pawlkhat ten ing uh zong ci. Tansing nuai khong tam nuam. Tua hai khat pen 300 ci pak ne thu in. Hua Tamu lam a zuak to leng hai khat 700 banga kikhawng ahi sia. A yang tua palumte pen ni thum maw ni li maw bek kha ne. Tua i lo ciang namsia lua. Ba misi gim nam mai a uih ciang. Tua pen ka khua ua khat in tan in a. Aman kong dang dana lawng e. Ip 30 banga, ip 20 banga thang ip pite tawh Tamu a photo ya lai tun cianga namsia tai cianga zi gei a a tutpih leh min lei lo lua kisa awn damdam e. Nam luai cianga. Tua cianga a zin la sum, a lamsap la sum lailai. Lungke lua ciah ning e hi bangbang cia heh lua kisa a ciah sawm le sipin ten hei na ban teng nang ban pai. Tua ip 30 bang ahi cianga man pai zo lo ahi cianga na pai zo kei le ip khat 500 ang pia kong pai sak ding ci. A pai man zong sum pia. Tua i cia a mun a hun mete. Tua i ve gen nop maw. A man a hun zong en lo ve. Tua ciang a thu in a tua zi a va zuak sese hi lo ding in a ama inn pan a zuak hi lel le bel a mun a gentehna a paih kik nang zong lem kha sawm ding. Sum te cial kul nawn lo maw. In ei sipuai bawl dan lulu kinei kei in a nei sum nei khempeuh nei sun sun teng a paipai zaw nei. Tua i cianga ina khempeuh bel i leitunga mihau pen pa Elon Musk na tawm zong a man lihla to lihla to ei maw tu dong mah a khan khan ei ve maw. Tuate tawh ei bel kiteh ding i dek kei in a yang tuate i zia dana i zuih kul veve i hihna khempeuh ah. Tua i cianga en i hihna tung pana sin kawm ding tua le i hih ma a i phaktan i kan ding maw. Kan ding a thei ngeite tung kan ding. A man lopi zong kigen thei hi lai. Gentehna kei bang ka kun kungte a hite maw amah lam toto in a a tung a tun ciang dan a kaisuk kik le cin ung tuak suk ding in a leinak a tun ciang a kai kahtosak ding ci. Ai amate tua dan ngah hi kha in teh. Aw cin thei nai lo kai cia ken zong kung thum khong bek sa ne. Ong ci dana a bek a sa ne ka kun huang a bei ding ai. Ka hi le muat ziau e. In a man bel muhdahna tong gen hi khen maw. Theisangna tong gen hi. Na tua dan um thei e. I san le zong a bek pia hi suk muaimuai lo ding maw. A san hi cia maw. A sinna hi cia. A dawm e na takpi sang. Hi mah ei mite tua khat zong mi idea bang cia mi gen khempeuh zong i va zuih khit pah ding zong na hi thei tuan sam lo. Tua hi cianga amah leila ding i cihna tungtawna man maw man lo cih pen ei i khensat ding. Hi mah ei thupi lua ei. Tun a tawpna lamah mite a zenzen in mite hi a pat pan a kipan hi na nasepte mite na sipuai pen a kipat a patna pan a kipan kik ding bang hi lecin bang teng kilamdang dingin mite hih nop awl ahi kei leh tua pen hih kei zaw ning cih dan khawng mite tua dan om ding hia Pa Mung? Om tham ding ahi ve maw. I khialhna, i khialh khaknate. Tun i khialh lam thei dena kun i, tu mai gen i kun hihte khawng hih lo pah ding kai ve maw. Hih dan. Hih namah a yang tua i cih dana i hihna tungtawna en sin toto i ve maw. Sin toto ding. Mailam ah zong a sin ding vive. Mihingte pen i nuntakna sungah i sih ma dongah a thak a thak a kisin toto. In kum tamte i pute khong ai keh i pate bang hang pil mete. Amau na sin to lua ih cianga. Tampi na sin uh ih cianga. Tua hin a dang a kilamdang pah veva kei zong i khialhna sate bel khial lo ding hi ve. Tua pen sinna tungah hong piak theihtheihna mete. Bawapi teng khan sa maw. Tua bel um kha ding ahi ve maw, um ding ahi ve. Hin hih kei zaw ning cih dan leuleu a bel mihing bel i kisik tam peuhmah in ci. A yang kei bang ka hihna khempeuh ah a kilawm a ka hih hi ci mai le ka sep teng maw. Tua dan in lai ngei. A kipan cil ding hi leng bel a tua kipat cil ding a ut nawn lo. Ngap nawn lo maw. Ka cih ciang amah in khe tawh buta pai kai ve maw. Nena ka gen pai kik leuleu na. Tua buta pai vai bang zah vei tai ni gen. Nga vei bang gen ta kai a. Tua buta pai ina, sorry. Khe hik pak. Buta pai a masa. Tua ciang a kum hong pai ina sum tawm nei kaih cianga. A nop tuam khak le cin cycle lei kai ve. Ka cycle pen Japan gal lai-a postman te i zat. 90 Custom Honda te mene, Japan Honda na. De. Khat vei M-Com Mall The Caf ka paipih leh mi point pana ka kawina mi a te leng zozo in kia pen the ci ei cianga hon hong kitumsan go pe. Tua zo a gamla zang nuam nawn lo, veng sung teng beka ban puak ban la cih khong beka zang maw. Tua khit ciang sum khol toto leuleu ina tua ciang 128 khenbu khat lei in tua tawh leng kawikawi ci pong ni. Tua zawh ciang Pasian thupha hong pia to ina mawtaw khat nei ci na. In amah step step a pai to ve no, step by step. In tua i cia kipan kik ding hi leng khe tawh pai ding kai cia. Tua mahmah zong ngap nawn lo maw. A yang hi ei mite hi kei, ei mi bek hi kei mite en tua nungdot hoih sa mahmah hi. I kipatna mangngilh pahpah thei i cia maw. Mi bel tua ci thei kei bang sum tawm 50, 100 khawng nei leng zong um phuakphuak kha pahpah e. Dan in en i cil pen mangngilh loh ding thupi maw. Tua hi na mete lungdam mahmah e, tuni a Pa Mung tung pan mete a hi nisim i nuntakna i sum zek zia ding ahi zongin mete i bangci dia mailam ah sipuai i ukte a ding pen pilna tampi hi video sung panin maw la thei ding na hih manun ah tuni Pa Mung mete hun nei lo pipi a hun pen hawm thawh mahmah ve Pa Mung tawh pen interview ding kigen zel amah zong man lo maw amah zong Sunday ni pen a man ni pen suak a hiang Sunday ni zong biakinn a kikhawm ding cih dan ahih cianga tua ahih cianga tuni pen bangbang hileh nitak a maw Pa Mung a tuni hun nong piak loh phamawh ci a ka na nget kei uh hi na a hun nei lo kawmkal pan tun zong van deih khawng bang inn ah zong ia bang a le hih inn an buk zat van neng mete be neng ahi zong a tuamtuam Kawlgam van zuak kawm uh ahih cianga bawngsa deih ahi zong voksa deih kongkhang suaksuak maw. Ka interview sung uh bang a kileh kik tampi mu kai ve tua ahih cianga hun tampi mete na hun neih loh kawmkal pan ahi zong mete Pa Mung nang a ding nang i tung pan pilna tampi nong hopsan maw. Ko lungdam mahmah hi ung cih tua gen nuam ing e. Kei lungdam zaw ing e maw. ZNTV pan mete ZNTV ten in nena tawm kong gen mansa dana ei leltak khawng bel i hong view nuam na ci uh ciang kisuang ne kei bang siang gen le i view ngam mah ding maw le cin a yang ka ngaihsut kik teh nena tua i gen teng mete i mi khat peuh ina khuta khai a khe tawh pai a sum zong ding mi ahi zong khat peuh in thalakna a na neih tuam khak leh ci ka ngaihsut cia. Ei mite ni theihkhial mahmah i hauh ngeingai ding khawng peuh kilau tawh kibang e. Gentehna en sum 500 i neih leh i veng pan 500 hong neih ding peuh Dah leng kilawm e. Hi mah. Hi lo lua maw. I vek a nei ding. Tua na vengpa 500 a neih ding nang dah ding hi lo zaw inah. Na vengpan 500 a neih le nang 1000 na neih nang koi banga hih ding. Mete. A tua na hih theih kei leh na vengpa 500 le nang 500 gawm le cin 1000, ei ve 1000 tawh no project bawl thei ta. Tua dan a pai zaw ding e. Ei a kihaza ni tum sawm mawk hi ciang a. Hi lua e. Tua khat hin cin. In, tua le i lungdam kisuang pipi in lungdam mahmah maw, angtang mahmah i ngei ci. In hih ZNTV pen koi pan ang pai lian a le? ZNTV pen US pan hi zaw maw, a phualpi pen he. En thei zel, ken zong na mu zel kai ciang a, thupi peuhmah e. In lungphawk kha ko lungdam i ngei. In hong etsak mimal mete. Kha le ni hong etsak khak na om vua le, a kilawm lo kammal ahi zong maw, ei lam pan. Ka gen a man lopi khong, a dik lopi khong kong gen kha kam le zong. Kei bel, denai gen sa dan a khut na sem mi hi na, kuak tawh na kisem hi lo maw, kai ciang a. Pa Mung in ahi zong, Nau Mung in ahi zong, ai ke U Mung in ahi zong mete. Ama phak ta nung gen hi lel hi, cin la nung na ngaihsiamsak ding uh maw. Nung thum nuam i ngei in, i bang bang i sem zong a, Pasian mah nambat khat a i koih tek ding maw. In, tua takteh, leitungah pen sum siangtho tam lua, Pasian kiang pan maw, Pasian in hong pia nuam peuh le hauhna ci. Pasian kiang pana pen limitless lel vo. Tua hin, tun en i vankham sep man bek a kihau thei ding kisa. Elon Musk te khong bang ei a vankham sep uh. Tua le i Facebook bawl pa e, Zuck mene, Zuck. Koi a vankham. Jack Ma koi a vankham. Apple ti thawng pa. Koi a maw bang. Vankham hi vel lo e. Hih siangtho tawh sum zonna hauhna, nasia taka hauhna a om lua. Mite zong cidamsak ding, mite zong lungnuamsak ding. Daipa, naupangte, daipa, Pampers. Nauzun dap e. Nute i zan men ding tampi tak dal e mene. Nu, i puante kawt ding tampi tak dal. Thupha bawl la hi, sum zong la hi mene. Bawngnawi vui e le, naungekte nek e. Thupha bawl zong hi. Tua dan khong, mailamah sawlbua mung bawngnawi vui cina i gamah i thoh zo dia. Mene. Om thei lo thu e. Samsawpna, ei kiangah bang om, lingsan maw, ai kei le, nalziap maw. Huai. Huai tawng. Huai tawng. Huai tawng lusawpna. Nalziap tawh ci. Om thei lua e. En tua i ciangah, en lo i ciangah. In, huamual dungah, pa khoih nono i suan tawh, sum lut thei ding bek sa khai e. Tua munah, a dang khai hoih tampi tak suan ding inah tua tawh, sum a kila thei lua mete. In, Apple deihtak cing ding inah tawpkhakna. Apple tawh a kibawl thei nam nam bangzah um. Apple keusak dingin bang cih ding ahi zong. Ai kei le Apple pen a nam bang tawh gawm leng bangzah tui piang thei ci a kipan. Deihtak kan ding e. In om thei lo ding hi Pasian thukimpih peuh le. Mete. Tua i ciangah Pasian pen nambat a khat a koih ding inah Pasian tungah i hun i vai ap ding maw. Idea zong Pasian kiang pan ngen ding. Pasian i hong piak idea ahih nak le vai hong lem ding mete. Kei bang ka sep peuhpeuh tuni ciang ka lungkimna Pasian tungah ngen. Gentehna tua ka lo a nih ka lak kik nading bang sum nei lo. A yang deih hi maw. Hong ngen inah a sum na nei lo hi maw kaih ciangah. Nungawina ahih leh hong lemsak inla. I hih kei sep dinga, behlap dinga hong ngawi lo. Hih a omsa ciang tawh a hun dinga nung hal ahih leh lah vai khat peuh tawh kipelhsak ci ziau lel in. Pasian lemsa ahih cianga hong lem to mang lel. In a huan nei pan la in la in ci kei maw. A lampi hong um lel. Yang ken van in tua ma zong bel mailam ah hih pen kei hong pia lel ni teh ci. Ayak tua banga hong piak theih nadinga ken hih a mai huan pen koi banga sem hi te. In ka veng ua ka yin, Sia Thun ka cih pa bang. Hih veng sungah, hih kunhuang sungah, hih zah a kun kilo, a bei thei lo, ni ciang be ti de ci. Ci dan a. Pasian thupha hong pia nuam peuh le maw. Tua dan a. Lo lo te leng zong selsel lel. Hi dan hei, tua hi ciang a, thupha hong paina nakpi Pasian i mangngilh loh ding maw, Pasian nambat khat hong koih ding ci. Tua teng hi in cin a, ZNTV tanute, hong et hih i video mate, hong etsak mimal kim tungah lungdam mahmah ei, vekpi Topan thupha hong pia hen aw. Mah ei, lungdam ei le. Lungdam ei le. Bye.